Les farces de Tito. Dans la grande jungle d'émeraude, où le soleil traversait le feuillage dense en taches dorées, vivait Tito, un petit singe malicieux. Perché dans les arbres, il adorait jouer des tours aux autres animaux. Mais s'il y en avait un qui tombait toujours dans ses pièges, c'était Rumba, le puissant rhinocéros. Ce matin-là, Rumba marchait lourdement vers la rivière, cherchant un endroit pour se rafraîchir. Tito, assis sur une branche, souriait en voyant son ami arriver. « Tiens, tiens, Rumba, tu es encore tout poussiéreux. Tu devrais vraiment prendre un bain. »« C'est exactement ce que je vais faire, » répondit Rumba en soufflant. Mais Tito avait une idée en tête. Il descendit rapidement de son arbre et dit « Justement, j'ai découvert un bassin secret, rempli d'une eau tellement fraîche qu'elle fait briller la peau. Suis-moi, je vais te montrer. » Curieux, Rumba hocha la tête et suivit le singe. Tito conduisit Rumba vers un grand trou rempli de boue épaisse. D'en haut, cela ressemblait à de l'eau pure et claire. « Vas-y, plonge !» dit Tito en retenant son rire. Rumba, sans se méfier, s'élança et splash! Il s'enfonça dans la boue collante jusqu'au ventre. « Titou !» rugit-il en secouant la tête. Le singe éclata de rire, sautillant sur une branche. « Désolé, Rumba, mais avoue que c'était drôle. » Rumba, couvert de boue, grogna mais décida de ne pas s'énerver. Il continua son chemin vers la vraie rivière pendant que Tito riait encore. Plus tard dans la journée, Rumba se reposait sous un arbre, savourant la fraîcheur de l'ombre. Tito, toujours en quête d'amusement, grimpa discrètement et prit une grosse noix de coco. Il la suspendit à l'aide d'une liane juste au-dessus de la tête du rhinocéros. « Hé Rumba, tu veux une noix de coco bien juteuse ?»« Oh oui, ça me ferait du bien, » répondit le rhino. « Très bien, ouvre la bouche et attends, je vais te la faire tomber pile dans la gueule. » Rumba obéit et leva la tête. Tito coupa la liane et bam! La noix de coco tomba en plein sur le front du rhinocéros. Rumba recula en secouant la tête, étourdi. « Tito, cette fois, tu vas voir. » Il chargea en direction du singe, qui sauta de branche en branche en éclatant de rire. « Trop lent, Rumba, tu devrais faire plus de sport. » Mais cette fois, le rhinocéros avait une idée. Après ses multiples farces, Tito se sentit fatigué. Il trouva une belle branche confortable et s'y allongea pour faire une sieste. Rumba, qui n'avait pas oublié les mauvais tours du singe, profita de l'occasion. Doucement, il utilisa sa corne pour secouer l'arbre. Tito, endormi, bascula et tomba directement sur le dos du rhinocéros. « Ah, mais qu'est-ce que... » « Alors, petit farceur, on ne rit plus ?» dit Rumba en souriant. Tito réalisa qu'il était coincé. Rumba, amusé, se mit à trotter tranquillement dans la jungle avec le singe agrippé à son dos. « Où tu m'emmènes ?» demanda Tito. « Oh, juste faire une petite promenade. Très longue. » Le singe se tortilla, cherchant une solution, mais il comprit qu'il n'avait pas d'autre choix que d'attendre. Finalement, après une longue marche, Rumba s'arrêta près de la rivière et laissa Tito descendre. « Je crois que j'ai eu ma leçon, » soupira le singe. « Tant mieux, » répondit Rumba en riant. « Mais attention, la prochaine fois, c'est moi qui jouerai un tour. » Tito éclata de rire à son tour et tapa sur l'épaule du rhinocéros. « J'ai hâte de voir ça. » Et sous le soleil éclatant de la jungle, les deux amis repartirent ensemble, plus complices que jamais. Si tu aimes notre chaîne, abonne-toi dès maintenant et n'oublie pas de liker la vidéo.